Akinan na Bureau Rampenbestrijding Aruba caminda e entrega a tuma lugar pa loke ta e bus completamente nobo pa Cuerpo Policial, pa e unidad Mobiele Eenheid. Sumamente satisfecho cu e proyecto aki. Esaki ta un di e proyectonan cu nos a percura pa ehecuta pa loke ta Cuerpo Policial, mirando e necesidadnan cu nan ta tin. Mester bisa cu pa prome biaha Cuerpo Policial lo tin un bus asina aki pa e unidad aki, caminda a tene cuenta cu tur e diferente requisitonan cu tin pa loke ta trata unidad aki. Manera ta conoci, Mobiele Eenheid tin un rol hopi importante, vooral ora ta trata situacionnan pa loke ta afecta nos orden publico. E unidad aki ta esun cu mester mantene orden y pesey nos a percura pa nan tin un truck cu ta cumpli tambe cu tur e requisitonan pa nan propio seguridad y obviamente, consecuentemente, nan por percura pa orden y seguridad tambe pa tur esnan na evenemento caminda nan ta wordo poni pa traha. E truck aki ta un inversion di alrededor di mei miyon florin. E ta cumpli cu e parti di bulletproof, manera nan ta bisa, cameras, nan heat sensors tambe y, es decir, di paden caba e personal lo por wak exactamente kico ta pasa pafo, pa di forma ey nan ta miho prepara pa nan propio seguridad tambe. Esaki ta e motibo di con nos a percura pa mas fondo pa Cuerpo Policial, pa di forma aki nos por ehecuta tur e proyectonan cu ta necesario pa garantisa, na prome lugar, seguridad pa e comunidad di Aruba, pero obviamente mas importante tambe ta pa garantisa nan propio seguridad. Obviamente, pa nos por logra e momento aki, ta importante pa nos haya input di Cuerpo Policial mes, pa nos por sa tur e necesidadnan cu nan ta necesario pa e truck aki, pero hopi importante tambe Bureau Rampenbestrijding Aruba, cu a facilita full e proceso aki y percura tambe pa full e proceso aki por a cana lihe. Nan tur tin contacto cu e compania na Merca cu a percura pa e proyecto aki por wordo ehecuta, y un danki tambe tambe na Bureau Rampenbestrijding Aruba pa nan rol y e manera con a facilita full e proceso aki.